Peb tuaj ua si rau lub vaj pab ntawm no nawb ib tsoom phooj tsoom ywg sawv daws. Qhov ntawm no yog chaw nto chaw ncig chaw ua si, paj hmab paj ntoos zoo nkauj npaum no. Tuaj peb pais ua si saib paj hmab paj ntoos os. Tej no ces hauv yus tej kev npau suav xwb, xav hais tias xyov puas muaj hnub yus yuav tuaj txog tej vaj paj no tab sis hnub no kuj tuaj txog lawm. Es tuaj peb mus ncig ua si os ib tsoom me phooj ywg. Luag tej muaj nyiaj ces luag tuaj es luag thiaj tuaj txog, yus ces tsis muaj nyiaj es luag tej twb mus dhau ob peb lwm los yus twb tuaj tsis tau txog. Tej me chaw nto chaw ncig chaw ua si kuv ib tsoom phooj tsoom ywg sawv daws tuaj peb pais ntoj pais ncig pais ua si os. Tej no paj zoo zoo nkauj, nws tsis yog paj os, nws yog nplooj nroj xwb na. Es tuaj peb mus ua si na. Kuv coj nej mus ua si, kuv coj nej mus saib paj. Li no ces yus yog ntab yog mus ces ntshe yus twb tuaj lawm, tab sis ntshe yus twb tuaj haus lawm pes tsawg zaus. Tab sis yus yog neeg xwb ces yus tsis muaj nyiaj ces yus tuaj li no xwb, es xyov yus yuav mus rov qab tsawg hnub tsawg hmo es yus thiaj li los txog tsev, yus los txog tsev xyov yus puas tau tuaj txog tej no lawm. Tej paj no ces nim tawg ib phaum tag, yuav tawg dua ib phaum thiab os. Yus ces ib hnub laus zuj zus, xyov puas muaj hnub es yus yuav zoo li tej me paj hmab paj ntoo no lawm. Zoo nkauj npaum no. Peb tuaj pais ntoj pais ncig tej chaw no zoo nkauj npaum no. Cov neeg tuaj pais ua si coob kawg nkaus li. Tuaj pais ncig tej vaj paj no, tsis hais li Hmoob tsis hais li Nplog, tsis hais li Kaus Lim, tuaj nyob rau tej ntawm no kuj muaj chaw ntoj chaw ncig zoo kawg li. Zoo chaw kawg os. Peb tej kev ua si, kev ntoj kev ncig li no, kuv coj nej nrog kuv pais saib na. Tej paj hmab paj ntoos, hav paj hmab paj ntoos zoo nkauj tiag tiag os. Tab sis tsam no tshav kub kub lawm ces pom tsis zoo lawm na. Tsam no pom tsis zoo lawm es plag nploj plag nplas dua tim tej no lawm xwb. Tej no paj li paj, hav paj hmab paj ntoo. Zoo tshaj plaws li no. Paj os, paj hmab paj ntoos zoo nkauj tiag tiag na. Xim dab xim dawb, qhov twg los qhov kuj zoo, nkauj kawg kiag li. Peb cov Hmoob Thaib no tuaj, tuaj tham peb cov Hmoob Thaib. Thaib duab na no rau kuv tso.